Hola, nosotros somos el Ensamble Cuatro Cielos y queremos agradecerle al Ministerio de Cultura y a Jóvenes en Movimiento por creer en este proyecto de Sonidos de Raíz. Estamos muy felices de poder concluir en este espacio tan hermoso que es la Corporación del Laboratorio del Espíritu del municipio del Retiro. Hoy pudimos compartir con chicos que apenas están iniciando estos procesos musicales y dar un concierto dialogado con con toda la comunidad y todos los que estuvieron presentes en este concierto. Gracias al grupo por atreverse a hacer este proyecto y realizar esta linda labor de recuperar ciertas músicas colombianas en un formato tan específico como el nuestro. Bueno, en este proceso nosotros como ensamble logramos adaptar 9 piezas del repertorio colombiano de las épocas del siglo XIX y siglo XX, de las cuales nosotros hicimos adaptaciones de ritmos tanto de los más conocidos como nosotros los tenemos en nuestra música colombiana, como los pasillos, los bambucos, las cumbias, y también un poco del acercamiento desde la misma música académica que los compositores empezaron a llevar el camino hacia lo que nosotros conocemos como nuestra música folclórica. Esto nos acerca mucho más a que nosotros, como también intérpretes de música clásica e incluso de nuestros instrumentos que son el cello, los violines, que acerquen las músicas folclóricas de nuestro país también a este tipo de formatos, para que nosotros podamos también enaltecer desde estos instrumentos los ritmos que hacen parte de nuestra cultura. También otra de las labores como más gratificantes de esta serie de conciertos fue interactuar justamente con el público. De alguna forma en estos espacios un poco de procesos de formación, ayer el martes por ejemplo en Pedregal yo sentí como de regresar un poco a esos tiempos de la red donde yo era el que estaba como disfrutando de esta serie de conciertos, de conocer como estos nuevos sonidos y de disfrutar estos nuevos espacios. Pues el hecho de ofrecer repertorio tradicional en un formato pues un poco ortodoxo como es el de violín y chelos, pues ofrece una gama de posibilidades totalmente diferentes para quienes lo escuchan, que fueron por ejemplo en Pedregal cuerdas pulsadas, aquí niños que estaban aprendiendo a tocar guitarras y pues gente del público en general que no está como acostumbrada a conocer músicas colombianas pues con estas sonoridades. Y yo creo que disfrutar como este intercambio de conocimientos pues de cómo se tocan también estos ritmos en esos instrumentos pues nos ayuda a nosotros también como intérpretes, a nosotros como seres humanos pues a reconocer que la música realmente es un lenguaje universal que nos puede servir para comunicarnos de cualquier forma en cualquier momento.
Por ejemplo, inicialmente en el tamaño, ¿no? El violín, si lo miras, es como el menor de la familia, él es el más chiquito de la familia, en comparación. Entonces, el cello es, digamos, el hermano de la mitad porque es el tercero. Después del violín hay otro en la mitad que se llama viola, es un poco más grande también. Después está el cello, y nosotros miren que la cuerda más grave que tenemos es la cuerda sol, la cuerda más grave del cello es la do. Do, será muy profundo. Entonces, para diferenciarlos inicialmente en el tamaño. Y el cello tiene una cuerda además hacia abajo. La subdivisión del sexto octavo que también puede ser de 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. El choque de esas dos
que ya no suena bombo, pero es una cosa completamente.